Taamin dagitoy ang masasao. Iso intay ibuksilan kadagiti kay papanan iti nadyusan a sorsoro no naggapo sa dingato. Kadagiti apamanek na kakabsat na adaw kadagiti linaon iti lokot iti pagbasaan iso iti mauwagan iti Biblia. Taamin iti kapsat kailangan nga intayo amwen adalen kadagiti kay papanan na kadagiti umiso ken tayo ornosen akas tanda nga nagapo sa dingato. Taamin iti kapsat nga inna ibagbaga mabalin tayo padtuan no kasano tintayo kanang isalaysay kadagiti kay papanan nagitoy asorsorat. Adigiti apamaneknek a mabasa iti umuna a Korinto 14 iti 31. Tamabalin niyo amin iti agi padto a masagsagannad nga isuda amin agsorsoro da ken isuda amin mabagbaganda. So kadi kapsat kailangan nga bagbagaan tayo dagiti hanpay anakaammo unon nakatan-aw ti kastoy akay papanan digitoy asorsorat. So digiti kapsatiin na ibagbaga nga padtuan tayo ngayon tayo yadal kadagitoy akay papanan na. Iti mabasa iti umuna a Korinto 14 iti 40. Ngem maramid kumakadagiti so amin abanbanag anatakneng ken naornos. Isu digiti ti bagbagada nga intay ornosen iti kay papanan digitoy asorsorat nga naimaldit kadagitoy akay papanan na. Ngayon tayo pilyen isu digiti kabsat ang mabasa iti may kadwa iti Timoteo 2 iti 10. Gapu na siyak sa gabaek gapu kadagiti napili tapno magunodan damit iti panakaisalakan ngadda king Kristo Jesus agraman gloria nga agnanayon. So iti na ibagbaga nga ituturong iti gloria nga agnanayon. So karong kagsorsoro tayo tapno ada itin tayo iparang kadagiti akay papanan digitoy ka intayo alaen. Isu digiti kapsat dadda nga katalgedan ngagturong iti Dios digita. Isu nga digiti kapsat nakipapaabot iti kay papanan na iti Facebook kadagiti makaanos isu iti napudno nga agdayaw iti Dios digita akay papanan na. Iti mabasa iti may kadwa Timoteo 2 iti 15. Agawa masirigta iti agparang iti sangwanan iti Dios kas mangmangged ama namungan ngawan iti bain na. So kadagiti kapsatan tayo nga ibain digitoy umay panggep iti nasayaat awagas kadagiti kay papanan na nga aramatem iti umiso. So digitoy tayo alaen kas umiso iti nasayaat nagturong iti Dios ta iti sao iti kinapudno. So digiti kapsat nga mangpanpaneknek iti kinapudno ngadda ay nailanad kadagitoy asorsorat. Kahantay kuma anayunan nga ibagbagana no digiti lang tintayo isalaysay adalen. Ang mabasa iti Galacia 3 iti 15. Kakabsat ang sao kas ugali kadagiti tao uray no tulag laeng iti tao no matalgadan nen
Oray siya sino, sana ang dadaulen, wano na yunan. So di kita, kapsat, iti adda, pamanit na. Kat agyamanak, igitoy, iti Diyos, kat agyamanak amot, na po nga Kristo, nga, ina sinagsagaba, igitoy, asorsorat, kat agyamanak, iti tunggal, tao, nga makaanos, nga agdengeg, kat agyamanak, iti Diyos Ama, ama nakabaling, iti sa amin. Amen.